Ukia ni untu bukwoneka gwikira uturo bwa Jeremiah Mwenda antune acheke kinya nyuma yawe kwonania guciumia bukatha kiri kigerio gia KCPE. Mwenda, uria wathomere kuumania na kiao kia arimu ndene ya cukuru ya Muthure Anthony, nandi ari na ugua no aremwe gwita na mbere na kithomo kiawe gia secondary. Bubu ni kuumania nawe kuuma njete guciumba aria kinya akaraga na ng'ina mwanake. Iromba riawe nandi ni kwona wa kumutethia gwita na mbere na kithomo ndene ya cukuru ya nthaka ya Christ the King Igembe Boys nyuma ya kugwata marks 368. Nicholas Chabari no agutwacha ikinya. Cukuru ndaria mathina maingi mono ya wasi bia kuria, wasi mbia cia kuria ontu kerio, lakini arimu bari bairitite mono bandira mbia cia kerio na kinya bia kuria nkaria o kuu cukuru mwanka au ndakinya. Ukathugania athina, bantu kinya kuthugania athina enu thugania akwa Jeremia Amwenda, uria arari muritwa wa cukuru ya Saint Anthony Primary ntere cia Nginyo, na araruthire kigerio giake gia KCPE mwanka urathirire, na agwata marks 368. No indi kinya amwe nogu, ikinyamara gitumite agwata marks inu nontu arari muritwa wa kugwata marks kinya nkuruki ya 400, no indi thina yamurigiria kugwata marks inu. Twakara nthi na board, twona mwana uyu nabati kuewa admission, na tukamusupport kwa vyovyote vile nikenda omba kuthoma. Riria twamucuire revision materials, na kinya twona ira atina uniform, twona athome na ira athoma nacio. Na kuuma uu ndafuatilire ndeja ki family, nderie kumenya mwana uyu atitura na aciari bawe, ibatengane nontu bwa thina na barendia miunda iria bari nio yonthe. Irio ejire kiri auntie we witwa Sabina Nkirote, no ndeja kumenya no ekara no emumenyera. Ndaa na mucii ndacia bia kuria na ncia ndina wirigiro na maisha yakwa kwithirwa bui na ndibwithie bukulugirira kithomo. Ndeja ndacia bia kuria mucii, nkanyunya rui, ngacoka cukuru, na kinya ndacia ruu ngacoka cukuru, na bahati mzuri ndethira bia kuria thaa iria cioro nkaria ntuku ya kuluga ikari uu. Kinya class 8, uu indairie uuma bakwona nata mbumba utethia mwana uu. Aci inya mpe kiraro na nkaawa ngui ya kinya kuruaira mukuru mwene mucii juu. Kinya riu ntona bamutethia acia kinya ndi na family ekwa kithumba. Indi baukana ndawaibarie uu mubuici Murungu uke akeeja, amugwatanithie oone munyanya uke. Mwenda we wengwa ariuga narerutaniritie bwega akirigagire kugwata nkuruki ya marks 400, no indi kinyamara kiamwingira na aremwa agwata marks 368. Itwerigirite agwata above 400 marks, lakini nontu bwa thina iria yario empara na insecurity na kwithirwa inya njeti stable, agwatire 368. Ki biria uu ndendaa kwaa ndairitanairie mono, mpumba kwithirwa ndi ndaitari, gukulugira kung'ang'ana cukuru, na gukulugira mathina au ndi nayo, utibio ntawire we, lakini ndawatire kiasi, ndawatire 368, na nkwona antu aya ya kuthomera na mathina ya kiagunia, kongongela marks nkaritaniria na mbumbe kuujuria kiroto giakwa kia kwaa ndaitari. Nkwona narawatire marks imbea, na awata marks 400, lakini kuringana na thina irari kuo mpara niratumire marks iu ciatuika ikinya kuthwania kwake. Na inkwira Murungu ibwega mono nontu bwa iu arawatire, nontu inya akoona umwendi cukuru, no aongongele zaidi ya iu arawatire. Indi kirira o kira Amwenda ari nakio ni ati mukabua naumire amutetherie kuthi cukuru ya secondary, nikenda ojuria kiroto giake gia gutuika ndagitari, kiroto kira anjirie kukiona kuumania na aana abao batano bonthe gukua nontu bwa murimo, nontu bwa kwithirwa bari na thina inene na batoona muntu wa kubaguna. Kuuma uu indi kuuleria ndona uu family yetu yethaithangua i murimo. Ni untu buu bwambukumire nkorone na inya mono mwanka ndauga, ndatamani kwithirwa ndi ndagitari kenda mbumba utethia ungi kinya wau nturene kana inya family ingi ii yumba kwiringwa i thina yontu yeu. Na kwatwika ta uturo bwa mwana umunini kana muntu umunene. Kira nkuromba ni muntu wendi bubwea, uria umba kwirita antethie kenda mbujurie kiroto kiu. Mwana uu no ete cukuru atutethia. Riu bakwa ndi nabo, lakini uti uthomi inya umwe ndonere mwana wetu, kaba inya akathoma, akona kinya kintu kiumba ututethia inya tu twi mucii wou, kana atuma inya akeya mucii. Kijana amepata kuitwa shule ya Igembe Boys, our extra county school in Meru. hana viatu, hana hata sabuni. Sasa kitu tunaomba ni wahisani wetu, tafadhali kijana apate kusaidiwa. Nkuruki ya ugu, tika kinya ari amwe na ng'ina na ithe, na nkuruki ya ugu nkuruki, aana bao batano kiri aana mugwanja ibarikirie na gukua. Untu bau bumuchukumite kwenda gutuika ndagitari, akaya kwithirwa akathi na mbere na kithomo giake, na gutuika ndagitari ibura akwenda. Na mworoto uju no umbe kwithirwa ukithi na mbere na kuthira, ukaya kwithirwa gwe wina gintu giaku kiega gia kumutetheria, nikenda athoma no urege kumutetheria. Indi iromba riakwa kinya riromba ria Mwenda, nigumire umutetherie na gaka ikara winako, nikenda mwana uyu athoma na ujuria kiroto giake. Kuma Nginyo, Peter Nicholas Chabari.